Banyak ndak urang nan pai baralek manyumbang lagu? Lagu tu lagu ndak sandereh tu doh. Sambayang indak doh urang padusi malagu di ateh pentas tu. Ah, lagunyo, "Uda dinanti dalam sarugo." Padahal kalera tu ndak sambayang lah. Dalam sarugo mah agaknyo tunggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. An'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laula id sami'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minat bi anfusihim khaira wa qalu hadza ifkum mubin. Laula ja'u alaihi bi arba'ati syuhada, fa idh lam ya'tu bisyuhada, fa ulaika indallahi humul kadzibun. Sadaqallahul azim. Surat An-Nur ayat 12 dan 13. Artinya, aku dan kita semua berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kenapa umat Islam atau orang beriman tidak berbaik sangka saja ketika mereka mendengar berita-berita bohong? Dan hendaknya mereka bersangka baik, dan mereka berkata bahwa berita ini adalah berita palsu yang nyata. Kalaulah berita yang dibawa itu benar terjadi, tidak bohong, sanggupkah orang yang membawa berita itu mendatangkan saksi empat orang? Kalau mereka ndak bisa mendatangkan saksi, maka berita itu adalah benar-benar berita yang mereka sampaikan dengan berdusta yang tidak pernah terjadi. Ayat ini kalau kita tidak sebutkan dan kita juga tidak sekolah di sepesantren dan juga tidak pernah membaca Al-Quran atau ndak pandai mangaji, ndak ka tahu awak doh. Ayat ko di surek a, turunnyo karano a, pabilo turunnyo. Nan paliang hebat sampai kini untuak itu, ado namonyo ustad nan samo gadang jo anak ambo nomor ampek, Hadi Hidayat. Itu nampaknyo di ambo nan paliang ahli. Malah dia mengetahui barih nan ka bara. Dima turunnyo ayat tu, a sababnyo, latar balakangnyo apo. Kalau awak nan tak amuah lupo, ciek pitihnyo. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bara nan ka pikun urang, tantu jo pitihnyo. Yo apo ndak? Mangaku sajolah. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu dan. Jadi, surat ini namanya surat An-Nur. Ayat 12, 13. A sababnyo ayat ko turun? Nah, sababnyo lai. Karena istri Nabi difitnah berselingkuh dek urang. Iko pelajaran dek awak, Pak. Jan lai bini awak ka dipitnah urang, bini Nabi lai dipitnah urang. A pitanah-mampitanah ko, a ka banyak tajadi ko, ari ka pemilu ko. Ado calon tak buliah nyo masuak doh, Pak, untuak bakampanye di Medan, di Batusangka. Lai ado keadilan tu? Tak ado doh, Pak. Jadi di akhirat se nan ado kantua keadilan tu. Di dunia hanyo kantua pengadilan. Ah, itulah dunia. Ya kan? Nama nan tapacik di ulu, hanyo pakuan se pisaunyo nan tajam. Ndak tahu nyo doh, baiko inyo ka turun baliak. Ya kan? Turun dari bumi ko masuak kubua. Di dalam kubua tu nyo karate dek malaikat siang malam. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak. Jadi, bara nan kakuasaan awak di dunia ko, jan kagadang-gadangan. Lai tadanga dek Apak tu? Bara nan ka tinggi pangkek awak, jangan. Hidup ini akan berakhir dengan kematian. Segala perbuatan yang jahat dan yang baik akan dibuktikan oleh Allah. Kita pasti menerima. Oh, lapeh awak di dunia ko dek pangkek tinggi, awak bakuaso, di akhirat ndak ado lapehnyo nanti, Pak. Sabab sagalo pakarajaan apak nyo catat dek Allah. Lai tadanga dek Apak tu? Yang kita hormati Bapak Pengurus, Ketua Pengurus, Ketua Dewan Pengurus Masjid As-Syakirin Kota Pekanbaru, yang kita hormati Bapak Babinsa, Bapak Kamtibmas, Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, apak-apak kapalo julo-julo, ya kan? Apak sopir, apak tukang, apak saudagar, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, ya kan? Dan backing judi online. Sadonyo kito hormati juo. Lai amuah juo nyo mancari malalui judi daripado, iyo ado judi online tu kini. Jadi dunia ko yo ampia kiamaik lai, Pak. Sagalo maksiat lah tajadi. Ya kan? Zalim ka urang lain lah tajadi, praktek riba semakin banyak, pangurus musajik mancilok pitih musajik, ado juo. Ya kan? Jadi nagari ko dalam sagalo segi kini lah parah. Buliah ambo bapantun ciek? Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, Kasuok koto nan gadang, tampak nan dari gunuang. Dangalah pantun ko ajo, mota jo. Hei. Ayolah madah nak. Ambo ulang baliak yo, sabab ndak sadonyo mandanga. Kalau balimpik galombang ko ndak jaleh, jan apak mota jo kutiko den mangecek ko. Indak pulang sajolah. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, Kasuok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai dunia kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Ah, jadi petugas tu banyak nan baulah banyak kini. ado nan mambeking judi, ado nan agen narko. Itu ndak manuduah doh, Pak, di Sumatera Barat Kapolda nan tatangkok narkoba. Lah bagi lo gala datuak tu. Iya kan? Ndak rusak nagari ko. Iya kan? Ini bapak-bapak para jamaah. Pindah sajolah, Pak, ka Arab lah. Sinan BBM ndak mambali, minyak tangah malam tigo kali naiaknyo. Iya kan? Sudah tu oto urang lah baririk, minyak ndak ado. Lah ka ampia urang pamilu, banyak lo minyak tu baliak. Jadi di nagari awak ko banyak mafia. Apak lai ado sato lo? Kalau ado sato mati se lah lai, batambah banyak dosonyo. Di akhirat pasti manyasa nanti, Pak. Iduik kito di dunia ko samo jo urang batanak. Ba urang batanak tu, Ustaz, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Kalau pandainyo maapian, lain ka namuah kalupak pisang kayunyo, api tu iduik, nasi tu kambang bungo limau, di baso namonyo masak aia. Tapi kalau ndak pandai kito batanak, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka bareh nyo tak namuah, dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Garam abih, samba ndak lamak, arang tandeh basi binaso. Cubo ibu ulang nan ambo baco tu baliak. Jadi, hati-hatilah hidup di dunia. Jadi awak, jadi apo se awak, Pak? 5 taun nyo. Ah, tu dituka urang lo baliak. Diajuan jo diri awak, kalau lai katuju jo di urang, nyo piliah jo di urang ciek lai. Lah 10 taun. Ado kawan baniaik tigo kali, ndak buliah doh, Pak? Iya kan? Ndak buliah. Ini bapak-bapak. Apo awak ka bakuaso di dunia ko salamo-lamonyo? Kalau rajo, Pak, alun takalahan Firaun kini lai. Bara dinastinyo bakuaso 3000 taun. Firaun tu ndak namo urang tu doh, Pak. Namo dinasti. Ah, setiap dinasti tu ado rajonyo baganti-ganti. Nan batamu jo Nabi Musa, namonyo Meetah. Galanyo Ramses dua, iduangnyo bengkok. Jadi ayah ambo bacurito, maso ambo ketek, urang kalau bengkok iduangnyo dalam tu mada aja. Patuik Firaun tu mada, iduangnyo bengkok. Jadi kalau ado anak buah apak di kantua iduangnyo bengkok tu ndak ka amuah patuah tu. Mada. Ya kan? Tapi bisakah Fir'aun itu bertahan walaupun dia sangat ditakuti? Ah, di ma matinyo ko yo, Pak? Di lauik. Lah tabanam dulu sekian hari, sekian bulan, hanyo apuang dek Allah baliak, ndak nyo makan ikan ko doh, hanyo tulak dek ombak ka tapi, diambiak, diawetkan, hanyo bao mayik ko di urang maso modern ko, Pak, kama ka Spanyol, iyo ko, Firaun ko mati dalam lauik. Ah, itu nan diselidiki, dipareso, dilabor. Memang dagingnya yang diawetkan itu asin semua. Benar kata Al-Quran. Anan Firaun nan itu ndak ka iduik baliak tu doh, kecuali di akhirat nanti. Tapi nan ka manggantiannyo banyak. Ah, jadi jan apak piliah rajo nan ka sarupo Firaun ko bisuak. Lai tadanga dek apak tu? Apak ka mamiliah rajo ndak tanggal 14 Februari? Ah, hati-hatilah. Ya kan? Kalau ambo manyarankan, nan ka kito piliah tu nan punyo IT. Bukan teknologi IT. IT tu, I tu iman, T tu takwa. Ya kan? Alah apak caliak-caliak lah calon tu, baiak legislatif, baiak eksekutif, baiak senator, baiak DPR RI, baiak DPR provinsi, baiak DPR kota, baiak DPR, kalau ustaz di ma mamiliah ustaz? Ambo warga Kota Padang. Tu nan ka ambo piliah tu, DPRD tingkek duo Kota Padang dan DPRD Sumatera Barat. Kemudian DPR RI, sesudah itu DPD. Ado ambo lah nampak ka ambo piliah tu sajak kini mah. Sampai nan ka mamiliah eksekutif, lah nampak dek ambo nan ka ambo piliah. Dek Apak lah nampak? Kalau indak jo nampak tu randah nan tene Apak tu mah. Iya kan? Randah. Ah, jadi piliah nan IT. Sudah tu alai, nan pakai staf. Pemimpin ko kan pakai staf sadonyo, Pak Ustaz. Ko staf ndak staf di kantua nan ka ambo kecek ko doh. S tu sidik. Nan bana, ndak manyaludup minyak goreng karajonyo doh. Itu. Iko ado pejabat manyaludupkan minyak goreng, ilang minyak goreng di pasaran. Nan taniayo sia? Itulah dipanggia KPK, Bapak, ndak fitnah itu doh. Iya kan? Ah, tapi lai mundurnyo dari untuak jadi wakil presiden, ndak jadi disidang. Kalau maju je nyo, Pak, disidang. Tantu dek Apak urang ka ditunjuak lo. Ni, Pak. Jadi, nan ka dipiliah pemimpin tu nan sidik, benar. Sudah tu alai, T, tabligh. Apa itu tabligh? Barani manyampaikan nan bana walaupun angok taruhannyo. Mati ko sakalinyo, Pak. Kalau awak mati manyampaian nan bana, diniayo urang, mati awak. Nampak di dunia buruak, Pak, tapi di akhirat Apak baruntuang. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak. Jadi, jo dunia ko jan terikat na awak lai. Dunia akan barakhir. Ko kiamat ndak lamo ko doh, tu Gunuang Marapi malatuih panjang tu. Iya kan? Tu hari banyak ujan, naiak Sungai Kuantan, naiak Sungai, itu ndak tanggulang di awak tu doh, Pak. Kalau banjir tu sia nan ka Apak tangkok? Malaikat ka Apak tangkok, Apak nan kanyo karate. Iya kan? Nan bisa ditangkok urangnyo, Pak. Kalau anjiang mancilok godok, lai bisa ditangkok? Indak, Pak. Tapi kalau urang bisa, malaikat ndak bisa, iblis, iblis ndak bisa. Ado ndak tatangkok iblis korupsi tadanga? Ndak ado, Pak. Nyo manggoda Nabi Adam tu karajonyo, Pak. Korupsi ndak ado. Nyo goda Nabi Adam kalua dari sarugo. Itu se karajonyo. Kini awak nyo bisiak-bisiakan ka ati awak. Kok lah mulai ustaz tu mangaji, beko cari tampek basanda nan agak tagok. Tu bisikan iblis tu, Pak. Supayo mudah mato lah lalok, caro tu. Iyo ndak? Ah, kalau ndak amuah mato lalok ko, ko maingong suok kida, cari kawan tampek maota je. Ustaz tu mangaji, awak maota lo je. Kalau lamo na ustaz tu mangaji, beko cari pintu tampek lari kalua je. Atau nan duduak di pintu tu, itu tu mah. Iyo ndak? Iyo, salah samantaro. Pak, apak-apak, ibu-ibu nan datang kini ko ka lai sehat? Lai kan? Tapi kalau ajal sampai, walaupun tensi awak 120 per 80, gulo darah 90, kolesterol normal, tapi kalau Allah bakandak mati, walaupun syarat-syaratnyo tu cukuik, bisa jo awak ndak mati dalam keadaan sehat? Ha? Bisa, mati tu ajal, ndak berkaitan dengan sakit. Lah sudah awak mangaji beko, tu lah tanang awak di rumah agak 2 jam. Atu nyo iduikan mik di pangurus baliak. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ya kan? "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang salah seorang jamaah Masjid Asy-Syakirin. yang tadi sangat antusias mendengarkan wirid pengajian yang disampaikan oleh Ustadz Ristawardi nan datang dari Padang, Sumatera Barat. Tapi malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diraiah, lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat. Sabanta liau tibo di rumah, paniang, dibao dek anaknyo ka puskesmas, pacah pambuluah darah di kuduak. Nyawanya ndak tertolong lagi. Besok sesudah salat subuh, kepada jamaah Masjid Syakirin, pai awak malayat basamo-samo, manjanguak takajuik namonyo. Atau babisiak-bisiak apak nan banyak ko, "Sia mati, sia mati, sia mati." Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Bisa ndak? Jadi apak nan basanda jan takuik lah. Itu contoh sajo. Contoh sajo. Acu itu bana mudahnyo mati. Jadi nan paliang dakek dalam iduik awak ko ndak pangkek doh, Pak, tapi mati. Nan paliang jauah maso nan lah talampau. Kalau ado apak kini lah umua 85, pi alun babini, ndak guno disasai lai. Bang ko umua 18, apak ndak amuah babini dulu. Lah 85 ko, a nan ka talok lai, lah layua sadonyo. Ini tidak. Ah, itu maso nan talampau tu ndak buliah disasai. Baru kaji. Ha. Jadi, manyasa tu kini-kini. Jan maso nan lalu diratoki. Itu sudah terlampau. Ah, maso depan ko lai. Ah, tu, maso depan ndak dunia doh, Pak. Masa depan kita akan kembali ke, nan paralu dievaluasi. Sejauh mana kita mempersiapkan bekal untuk dibawa mati? Kalau ado anak apak padusi agak baranam, Pak, lah tamaiknyo sakolah, lah dapeknyo karajo, apak pasti manyadiakan bekal juo lai. Agak. Pambali tampek tidua, pambali kurisi tamu, kok dapek lo minantu urang, minantu apak urang Pariaman, nyo karajo di BRI. Iyo kan? Atau bajapuik lo ampek encek inggik ameh. Bajapuik ajo tu ampek encek inggik ameh je nye. Akan paralu persiapan awak, tapi itu persiapan dunia. Yang harus kita perhitungkan secara matang, perhitungan ke akhirat. Yakin ndak kita bahwa kita akan disidang Allah? Pasti kita mempersiapkan diri. Ah, itu nan banyak urang lalai kini, Pak. Persiapan-persiapan dunia sajo. Iya kan? Kabun sawit bara hektar, kapa tengker bara buah, rumah kos bara petak. Ndak itu? Ndak takana adonyo persiapan akhirat. Bini bara urang. Padahal di sarugo nanti dapek bini sambilan, Pak, 10 ajo bini awak. Nan sambilan tu alun pernah dibawa urang raun ka Sungai Siak tangah malam. Namonyo hurun ain atau bidoda, sambilan masiang-masiang awak, Pak. Baa mangko sambilan na bini, 10 ajo bini awak, lai talok tu, Ustaz. Awak di akhirat tu mudo baliak, ndak gaek-gaek. Jadi tanago kuaik, awak sehat, makan lamak, awak ndak buang aia. Ndak ado urang buang aia di akhirat, di dalam sarugo, Ustaz, ndak ado. Kalau ado lo urang buang aia di sarugo, Pak, tu ado lo urang tukang barasiahan. Apo karajo jo urang di sarugo tu? Di sarugo tu kita menuai saja lagi, ndak ada menyemai. Jadi, makanan nan tak dibutuhkan tubuh, kama painyo? Kalau kini kan ka dubur, namonyo tinja. Ya kan? Tapi nanti makanan yang tidak berguna bagi tubuh diolah oleh Allah menjadi keringat. Keluar di pori-pori kita, baunya bau parfum kasturi. Ibu-ibu nan ka surau kini ko, ado ndak pakai parfum kasturi? Ado? Kok ado na palsu tu mah. Kasturi palsu tu nyo. Yang aslinya tersimpan di dalam, baun itu paluah awak di akhirat nanti. Coba bayangan, Pak, paluah tu. Di dunia ko bara nan ka ganteng awak, Pak, tu senam awak, ndak diagiah katiak Rexona, baun kambiang, Pak, sudah tu. Itu bedanyo sorga dengan dunia. Ibu-ibu kan ingin perhiasan emas, galang ameh, dukuah ameh, cincin ameh, anting ameh. Nanti, Bu, indak itu sajo dari ameh tu. Piriang, cangkie, galeh, cerek, meja makan, tampek tidua, kurisi tamu, kurisi makan, ameh sadonyo. Asbak rokok. Iya kan? Ado nan batanyo, lai ndak dirampoknyo di urang tu, Ustaz? Parampok lah masuak narako sadonyo. Iya kan? Parampok ndak bisa negosiasi, Pak. Di dunia ko bisa koruptor, parampok bernegosiasi. Kalau lai dibagi, ndak ditahan doh. Malah diagiah kasua di pinjaro tu. Itu, Pak. Cuy, itu kalau dunia ndak ka basuo keadilan. Ya. Tu dunia. Tapi di akhirat ndak bisa parampok negosiasi, ambo bagi malaikat, ah, ndak bisa. Parampok tu lah tabanam sadonyo ka dalam narako. Urang korupsi ka dalam narako, bia pangkeknyo nan paliang tinggi di dunia. Hina nanti di akhirat. Percayalah. Kalau indak, buktian nanti. Jan lai nanti di akhirat, Pak, apak ka mati se nanti, tibo malaikat maut, tapi apak banyak doso, indak tobat, mati apak tu nyo rangguik en dek malaikat maut tu, indak ota ambo doh, bacolah Al-Quran. Walau tara idz zalimuna fi ghamaratil maut. Sekiranya engkau lihat orang zalim dalam sakratul maut, wal malaikatu basitu aidihim, malaikat memukul dengan tangannya. Akhriju anfusakum, keluarkan arwahmu. Al yauma tujzauna adzabal huni, mulai engkau mati ini, engkau dibalas dengan azab yang hina. Kenapa? Bima kuntum taquluna 'alallahi ghairal haq. Karena engkau mengatakan perkataan yang tidak benar kepada Allah. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Engkau sombong kepada Allah. Surat Al-Anfal ayat 50. Apak caliak di rumah beko. Lai ndak ota sajo Ustaz Wadi ko. Ni kan, kok ndak basuo sinan caliak surek lain. Tu mangko mangaji awak. Nan ambo baco tu pasti ado di dalam Quran. Kini ko pertanyaannyo, awak masuak Islam, picayo ndak jo Al-Quran? Ah, itu sajo nyo, Pak. Kalau ndak picayo, yo sudahlah. Bueklah nan ka dibuek sadonyo. Kutiko lai iduik ko, nanti manarimo azab sajo. Azab tu dimulai untuak awak, Pak, kalau mati, di awal mati tu, namonyo wan nazi'ati gharqa. Surah An-Nazi'at tu, malaikat datang dengan kasar. Kalau urang tobat lah diampunkan Allah, wan nasyitati nasyta, malaikat datang dengan lemah. Ah, jadi itulah nan ka apak baco tiok malam lai. Labiah-labiah nan lah sagaek ambo, Pak. Jan badomino jo sudah sumbayang Isya tu. Al-Quran nan ka dicaliak lai. HP tu apak otak-atik sampai sirah mato, tapi ndak ado nan apak baco Al-Quran di HP tu. Nan apak baco janda baranak satu itu sajo. Chat WA saya aja. Ini, itu tapulang ka awak sajo lah, Pak. Pangajian ko indak mamatuahan urang ko doh, Pak, mangana-ngana. Pak, jolah, ambo sajak gubernur Pak Hasan Basri Durin, itulah maundang ambo untuak mangaji bagi pegawai kantua gubernur Sumatera Barat. Sampai liau tuo di ambo tu. Ado lo gubernur sudah tu, Pak Zainal Bakar, masih tuo dari ambo. Ah, sudah tu baru ketek dari ambo, Pak Gamawan Fauzi. Tiok ari Jumaik sakali sapakan wirid ASN tu, Pak. Tapi sudah tu ado jo nan tatangkok korupsi. Jadi kaji pun ndak ado nyo dangan, Pak. Iya kan? Ndak ado. Ah, Nabi sendiri lai nyo ingekan dek Allah mode itu. Nabi kan manangih, Pak. Nyo lah payah badakwah, ndak sadonyo urang patuah, manangihnyo. Ah, kecek Allah ka inyo, "Fazakir, innama anta muzakir." Ah, lai apa dia, dia kaji ayat. Yo itu, Pak, di ansua-ansua jo mah apa ayat ko, jan lagu kutang barendo, jan lagu itu. Ayat nan ka diapa lai? Ko malagu, ko malagu jo ndak elok pai baralek doh, ah, manyumbang lagu sinan. Mambaco Quran ndak amuah. Banyak ndak urang nan pai baralek manyumbang lagu? Lagu tu lagu ndak sandereh tu doh. Sambayang indak doh urang padusi malagu di ateh pentas tu, ah, lagunyo, "Uda dinanti dalam sarugo." Padahal kalera tu ndak sambayang lah. Dalam sarugo mah ka nyo tunggu. Iyo ndak? Bu, lai sehat se Ibu? Lai balaki? Itu nan paralunyo. Kalau kacang ndak bajunjuang, malang nasibnyo, ndak taratur buahnyo. Jadi, kalau lah patah junjuangnyo, ganti di. Itu nan ambo mukasuik, nan mudo. Nan gaek ajo guno laki lai sambayang se di ateh kurisi. Makan kacang tujin lah batumbuak di sayak. Karano gigi ndak ado, lutuik lah layuah, gigi tangga, untuak a laki lai. Bu, lai sehat? Alah makan tadi? Alhamdulillah. Karena yang memberi kita makan itu Allah, yang memuaskan kita Allah, yang mengenyangkan kita Allah. Kalau Allah berang ka awak, Pak, lah abih nasi duo pariuak gadang, abih gulai kambiang tigo kancah, ndak jo kanyang-kanyang awak tu, baka, Pak. Jadi, apak lah sudah makan tu, baco alham. Ado palajaran urang awak nan tak elok, Pak. Lah sudah nyo makan tu, sanda di tonggak, kok ka parang-parang lah urang lain. Nan kecek inyo elok urang parang ko. Tu mangko doakanlah pemilu ko jan chaos nagari awak ko. Ambo mancaliak tahun 58 tu Sumatera Barat se tu nyo. Iya kan? Urang Sumatera Barat manuntuik otonomi daerah, dituduah dek pusat tajadi perang saudara. Sia nan marasai, Pak? Ambo lah masuak kelas 1 SD tu tahun 58 tu. Nan marasai rakyat. Samo iduiknyo jo iduik singgang. Di ateh api, di bawah api, bapihak awak ka tantara pusat, tantara nan lari ka rimbo maazab awak. Masuak tantara rimbo tu ka kampuang, ndak nyo kecekan dek urang Rundo ka tantara pusat, nyo suruah urang Rundo ko mandi sabatang sabun. Cubo bayangan dek Apak, dulu kan sabun cap tombak. Nyo suruah mandi barandam di bak, abihan sabatang sabun. Bukiktinggi ari dingin. Jadi awak nan marasai kalau terjadi perang saudara. Jadi barana lah urang politik ko bercatur untuk mamiliah pemimpin bisuak, kito doakan ka Allah, aman ya Allah, damai se urang ko. Sia nan tapiliah manuruik engkau, itu presiden kami. Sia nan tapiliah, itu anggota DPR kami. Itu sajo doa se dunia nagari awak ko salamaik. Atu mangko Apak sudah makan, jan itu jo nan dibaco. Sudah tanda tu kok parang-parang lah. Ambo ndak taratur sakolah SD tu, Pak, sabab ayah ambo urang Masyumi, nyo lari ka Rimbo, baranti-ranti sakolah, Pak. Kalau kalahiran 52, masuak sakolah tahun 58, tamaiknyo 6 tahun bara tu? 8 tambah 6. Andak kan nyo kan 64 tamaik tu. Ambo tamaik 66. Karano ayah ambo lari ka Rimbo, lah baranti lo sakolah. Atu akibat parang. Samo mandoa kito, ya Allah. Tanggal 14 Februari, kami akan memilih wakil-wakil rakyat, ya Allah. Akan memilih presiden, ya Allah, orang nomor satu di Indonesia ini. Kalau kami lihat percaturan-percaturan sebelum itu, ndak semua orang mematuhi aturan. Jan manyogok, hanyo baginyo nasi bungkuih. Supayo banyak urang nyo japuik jo oto, ndak urang tu ingin datang dah, Pak. Akan manyalahi aturan sajo. Tapi ado urang-urang nan bapihak ka inyo. Iya kan? Itulah permainan dunia, harus kito sadari tu. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun walah. Kehidupan dunia ini permainan dan senda gurau. Banyak orang bermain tidak sportif. Ini yang menimbulkan kegaduhan. Main ndak sportif ko. Main bola ndak sportif, Pak. Ado bacakak urang main bola tu kan? Ah, tu nyo. Ya kan? Tapi kito doaan awak urang Islam, umat terbanyak di dunia, ya Allah, amankanlah nagari kami Indonesia ini. Amankan Pekanbaru, amankan Riau, amankan sadonyo sejengkal tanah kami, ya Allah. Jangan elit-elit politik ini, karena berpolitik mereka perang dan rakyat teraniaya. Setuju, Pak, ndak? Nah. Kito masuak dalam kancah politik tu, jan ndak sato, Pak, mamiliah. Kalau urang Islam ndak amuah mamiliah, Pak, nan banyak tapiliah urang nan indak Islam. Nan ka nyo parjuangan tu inyo dulu, nyo bagigik gadang ka dalam, baragiah gadang ka awak mah. Iyo ndak? Apak tu, kalau pai bali minyak, apak di SPBU, pasti pitih usang apak piliah. Lai amuah apak pitih baru tu magiahan ka urang jua minyak tu? Indak. Bang, kok itu, cek Ustaz, ambo co itu juo. Tapi kalau awak disonsong urang pitih jo pitih usang, ndak muak doh. Tapi kalau awak magiahan ka urang, nah, tu. Kan banyak ado terjadi, Pak. Tanah longsor, galodo, banjir. Nan disumbangkan urang baju, baju baru atau baju bekas? Ha. Jadi, apak kok babini nan gadih lah, jan jando jo. Bini jo batambah jo, nasi angek awak batambuah lai. Iya kan? Ko jando baranak tujuah. Begitulah kebiasaan manusia tu. Nan buruak dek urang, nan elok dek awak. Nah, kita doakan negeri kita ini selamat. Pak, banyak terjadi, Pak, di daerah-daerah perkantongan umat Islam, nyo ndak pai mamiliah doh, Pak. Sampai 40% ndak datang ka TPS, bara rugi awak. Iya kan? 40%. Suaro umat Islam ni hilang. Pandapeknyo keliru. Kalau ambo manuruik ortodok, pandie. Mamiliah ndak mamiliah awak, iduik awak co itu jo nyo. Jangan berpikir seperti itu, pasti ada. Cubo caliak, Pak, kalau para jemaah batambah baiak penyelenggara negara ko, kito berpartisipasi lo mambantu. Contoh deh, Pak. Kiro-kiro, Pak, ma nan kayo Indonesia jo Saudi Arabia? Kayo Indonesia lai, Pak, dinyo amek minyak se adonyo. Nikel ndak ado, ameh ndak ado, batu karang putiah ndak ado. Iya kan? Di awak batu karang putiah, Pak, di Indaruang tu, gak 1000 taun lai pabrik jalan ndak ka abih. Ah, pamarintah tahu itu, Pak. Nyo gabuanglah pabrik semen ko, karano di Padang bahan baku ko nan banyak. Nyo jadian Semen Indonesia kini. Ah, nan tagabuang tu Gersik, Tonasa, Baturaja, Semen Padang. Karano bahan nan ado di Semen Padang nan banyak. Ya kan? Ah, itu, Pak. Di Arab ndak ado tu doh, Pak, batu karang putiah, pasir besi untuak maijaukan semen, batu gip untuak manahan tempo pengerasan. Bang, kok tahu Ustaz tu? Den karajo sinin lo, bang, ndak tahu den. Ini, Pak. Ndak ado tu doh di Arab. Tapi kenapa mereka tidak ada pajak? Kenapa rakyat mereka ndak beli minyak? Kenapa orang menganggur digaji? Karena kaum muslimin terolah kekayaan bumi itu dengan benar. Indak ado mafia. Ah, kito doakan itu, Pak, supayo ndak tajadi di nagari awak lai. Urang Arab tu kalau pai nyo ka nagari awak ko, Pak, jannah, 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 jannah. Iko nagari kalian ko sarugo mah, cek. Ya kan? Karambia sakali tanam, satahun nyo lah babuah. Ado namonyo durian bontong, nyo sajangka tinggi batangnyo, nyo buahnyo ampek. Ado ayam bangkok, ya kan? Makanannyo dadaknyo tinggi, dagiangnyo banyak. Ado urang nan baiduang bangkok, gadang iduangnyo tu. Ini, jadi Indonesia ini kaya raya dengan kekayaan, cuma sajo penduduknyo banyak lo. Itu sajo nyo, Pak. Iya kan? Brunei penduduknyo ndak abih dinyo hasil. Di awak lai seimbang penduduk jo arato, tapi banyak arato Indonesia ko samo jo es kalua di pabrik. Es kalua di pabrik es, sigi ampek atau bulek? Sigi ampek, Pak. Kalua di pabrik tu. Ado nan dibawo ka Dumai, ado nan dibawo ka Duri. Lai sigi ampek jo nyo tibo sinan, lai. Tapi lah balubang di tangah. Dana ka dana banyak di nagari awak co itu, Pak. Lah bantuak es kalua di pabrik ko. Tibo di tampeknyo lah kuruih. Potong siko, potong siko, potong siko. Nah, tu, Pak, pengelolaannyo tu, ah. Ah, kito doakan urang nan ka malola nan ka tibo, dapek andaknyo urang yang berpikir untuk itu. Sia urangnyo, bapak-bapak, tu ndak tahu awak. Lah sudah mamiliah tadi, nanti sia nan jadi. Ah, itu kandak Allah tu. Tapi apak jan takuik lo mambaco amin. Tu sajak dahulu ado lah tu, ndak kini tu. Ado lo nan takuik mambaco amin. Mambaco tahiyat tu duo lo jari tu, ah. Ka maino agamo Allah awak tu. Ini bukan nomor satu Zionis, tapi asyhadu an la ilaha, meniadakan Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Ah, itu artinyo. Jan apak takuik lo baco tahiyat tu malakik pemilu ko. Aja lai di matonyo tunjuak sudah pemilu, sudah itu lai cek jan. Itu gadang sarawa apak tu. Ah, bedanyo dek apak gadang sarawa jo sarawa gadang. Sarawa gadang nan sarupo ambo ko. Dimasuakan pao kaduonyo tadi. Bab itu akan ganggu baselo lah. Lapang untuak basilek, aman lah. Iya kan? Ndak sampik. Ah, nan gadang sarawa, ambo agiah contoh. Iya kan? Baju hansip tu tasangkuik di musajik, takuik nyo badabah. Ah, tu gadang sarawa. Awak mangaji ko, Pak, ka manyampaian nan bana, kok ado nan tasingguang, tando parangainyo nan salah. Itu dah tu. Jadi, mangaji ko samo jo urang basikik. Ado urang kanai sikik, baitu-baitunyo. Karano kapalonyo sadang gata, padahal sikik tu sikik lah patah-patah giginyo. Tapi nyo itu-itu, sero dinyo. Ado urang kanai sikek, sikek ko baru-baru. Berang, ko sikek kalera, amak padiah kapalo den. Dipareso bana, ndak sikek nan salah doh, kapalonyo nan dikada. Kan? Jadi, kalau kapalo dikada, jan sikek dicampakan. Iya kan? Kapalo tu nan ka diubek. Lai tadanga dek Apak tu? Pak, kalau Apak tangkok ustaz sadang mangaji ko, nyo ndak ka malawan gitu doh. Labiah-labiah lah umua 72 ko. Angok lah, tu Apak masuakan ka dalam tangsi, tu matinyo di dalam, Apak di karate. Nan ka karate malaikat ndak ka talawan dek Apak, walaupun Apak dan duo baleh karate, ndak bisa malawan malaikat. Kalau ndak picayo, cubo se ka mati nanti. Malaikat a nan datang awak ka mati? Izrail. Lah bara guru silek nan mati dinyo. Lah, ambo panonton dulu, Pak, maso tahun 74, 75, kan maso bujang ambo tu. Karano sakutiko tu alun ado TV. Manonton ka bioskop. Nan paliang suko ambo manonton filem bela diri ko, sampai kini masih ado di HP, namonyo Bruce Lee. Itu namo bela dirinyo Jeet Kune Do. Jeet tu cepat, Kune Do berhasil. Cepat dan berhasil. Kua meja sakaba kua bulek, patah kanai kakinyo. Tangannyo ko baurek-urek, rusuaknyo ko amuah kambang co cacak kubin, dek taruih latihan. Iya kan? Dikalang urang jo pengaman tu di rusuak ko, tu nyo dongkak tabangan, 100 meter urang tu tacampak, Pak. Bara kakuatan kakinyo tu. Nyo karate dek malaikat aniang. Ndak panjang yo umua Bruce Lee tu doh, Pak. Umua 33, nyo karate dek malaikat. Bab itu dek ndak sambayang, parcuma sajo iduik ko nyo aja. Jadi kalau ado urang ndak sambayang, capek mati, itu wajar sajo nyo. Sabab ndak ado gunonyo nyo iduik, samo sajo jo jawi. Jawi kan ndak sambayang doh, hanyo bantai dek urang ari rayo korban. A gunonyo diiduik-i jawi tu? Sambayang, eh? Indak. Pak, Bu, ari rayo haji tu lai sato bakorban? Lai? Ambo raso musajik Asakirin ko banyak. Sabab jamaah jo banyak. Bu, ambo manyarankan ciek lai amuah. Kok alun takarajoan salamo ko, ari rayo haji bisuak karajoan lai. Ah, tu, Ustaz. Kan awak takbir ka mandabiah tu, tu. Awak hadir di sinan. Ah, urang tukang dabiah ka mandabiah tu, ambo ka babisiak ka jawi ciek lo jo. Ah, babisiak ka jawi tu, ah, nan ka kami bisiakan, Ustaz. Alah babini ang. Itu nan ka ditanyoan ka jawi korban tu. Kini kalau pandailah jawi tu manjawab, alah katonyo atau alun? Alun lai, Pak. Alun ajo 5 tahun tu jawi babini tu, no. Alah kanai dabiah. Apak lah sagaek ko, alunnyo didabiah urang. Bara baruntuangnyo awak jadi manusia dibandiang jadi jawi. Ah, jadi ari rayo korban nanti tanyo ka jawi tu. Di, lah bini ang. Pak, Bu, kiro-kiro bara persen awak nan ba-HP Android? Ambo raso 100% indak ado, ado urang nan indak. HP ketek se indak ado dinyo. Adilah Ta'ala 75% atau 60% urang ba-HP Android. Bara nyo bali paket satahun? Kemudian nan parokok, bara bungkuih abih rokok sahari? Bakorban ndak sato, nyo karate pak malaikat tu. Manunggu dagiang pereh se taruih, ndak sato doh. Alun sudah panitia mancancang dagiang, nyo tagak di tapi tu, co samuik tapangku, mamituang kupon lah. Manarimo se amuah, bakorban ndak sato. Ah, ubahlah parangai lai. Kok ado nan model itu? Marokok abih tigo bungkuih rokok sahari. Bara tu kok ditabuangan. Iya kan? Bakorban ndak sato, kanai Pak, cubolah Pak inok-inokan. Untuak mali rokok ado, untuak korban ndak ado. Nyo kadang-kadang rancak lo awak sato baragiah dari manarimo se. Sabab kalau baragiah tu awak nan bapahalo, kalau awak manarimo se urang nan maagiah nan bapahalo. Picayolah Pak tu. Nah, jadi mulai kini mandoalah taruih, "Ya Allah, aman selah pemilu di nagari kami ko, ya Allah. Sia nan tapiliah manuruik Engkau, itu kami tarimo, ya Allah." Kalau lah tapiliah, jan protes-protes, Pak. Itu nan ditakdirkan Allah. Jan khawatir awak, sabab nan paliang bakuaso Allah. Urang tapiliah sacaro elok se, Pak. Iya kan? Bisa mati. Di Sumatera Barat, duo pemimpin alun sampai dinas mati. Sia tu? Partamo, Pak Irdinansyah, Bupati Tanah Datar. 2 tahun jadi bupati tu, mati. Iya kan? Sudah tu Bupati Pasaman Barat, Pak Sahiran. Iya kan? Jadi ndak pangkek tu nan mamanjang umua awak doh, Pak. Picayolah. Kok jadi itu den nan paliang tinggi pangkek den, pasti umua den panjang, ndak ado tu. Umua tu Allah nan ado. Bapak-bapak sudah latihan urang, lah ka ditempatkan di suatu tampek lai. Iya kan? Tibo-tibo paniang sajo, mati. Biaya lah banyak abih tu untuak pendidikannyo. Tapi ndak bisa jadi karajo. Ado nan malang bana, sadang basandiang. Basandiang jadi anak daro marapulai, kuok marapulai kuok, kuok. Kiro ndak ado sudah kuok tu lai. Baralah kaluluahnyo ati anak daro tu. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai lah tatumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Katering bautang, orgen tunggel bautang, mamasang tenda bautang, laki mati. Ya, ini Bapak. Itu nan tajadi kutiko COVID, PSBB namonyo. Iya kan? Nah, namonyo dulu kutiko COVID, PSBB RC. Iya kan? Artinyo, pernikahan gagal, anak daro lari. Itu ado lah tu. Nan sarupo itu. Jadi dunia ko, Pak, bak kato Allah, indak bak kato awak. Jadi awak jan paralu khawatir bana, Pak. Allah ndak pernah lalok, Allah ndak pernah lupo. Urang kalau lah keterlaluan babuek salah, Pak, pastinyo stop dek Allah. Contohnyo tadi Fir'aun. Sabananyo Fir'aun tu lai ka mambaco la ilaha illallah, Pak. Ko nyo lah ilang timbua dari lauik tu. Tapi dek malaikat Jibril nyo masuakan lumuik ka puncuangnyo, ndak jadi bisa. Jadi dia dikehendaki oleh Allah jadi orang sesat karena ndak mau menerima petunjuk. Jadi kito wirid-wirid ko manganan ko nyo, Pak. Ambo yakin urang nan datang kini ko ado nan manonton ustaz tu ko nyo. Lah, kito caliak jo lah Ustaz Kalera ko, salamo ko nyo kan di YouTube. Pai jo lah awak mancaliak bantuak a nan inyo. Kalau itu niaik Apak, ndak ado pahalo tu. Ado nan niaik co itu? Kalau ado, ubahlah capek. Ubahlah. Sengaja aku pergi ke Masjid Asy-Syakirin mendengarkan tausiah karena Engkau, ya Allah. Kok ado nyo ingekan kami di ustaz tu, memang kami mangarajoan itu, ya Allah. Tolonglah ambo maubah parangai ambo ko, ya Allah. Ah, itu andaknyo. Ko ustaz ko se nan nyo tembak deh mah. Buliah tibo di rumah, beko nyo ambek nyo di banjir, mati nyo tibo di pangkalan tu aja. Ya kan? Jangan. Ini. Nah, tetaplah seperti tadi, kita doakan ustaz ini sehat wal afiat. Ya kan? Sabab apa? Kalau ado nan maamalkan kaji nan disampaikan ko, Pak, itu batali-tali pahalonyo, Pak. Labiah-labiah direkam tu, ah. Sia nan man-share pangajian tu, nyo danga lo dek urang. YouTube ko urang ka mandanga saluruah dunia ko. Kalau indak, dak ka diundang urang ambo ka Australia tu, Pak. Sia nan ka tahu urang gaek buruak ko, lah kamatian bini dah, dak ado nan cukuik lah iduiknyo lah. Pi dek urang tahu di YouTube, urangnyo urang Sumatera Barat, bahaso ambo bahaso kampuang, Baiyua-iyuanyo mangumpuan pitih untuak sewa pesawat. Bara sewa pesawat ka Australia tu, Pak? 8 juta sorang. Mambawa anak lu ciek tu. Baranyo? 16 juta. Pulang beko, 16 juta lo. Baranyo mancarian pitih sewa pesawat. Alun amplop masuak saku lai. Alun nyo bao raun sinan lai. Nyo bao ambo raun, Pak, urang nan maundang tu kayo-kayo. Lah tacaliak dek ambo Sydney tu sadonyo, tampek-tampek hiburannyo. A nan tertarik nan ambo sinan, nagarinyo banyak urang sekuler, ndak baagamo Islam, tapi sampah ndak ado, urang tacirik tapi batang aia ndak ado. Di Padang masih banyak, Pak. Lah dibuek pengendalian banjir, itu miliar, Pak. Tu samaso Pak Gubernur Zainal Bakar tu. Batang aia tu ditembok. Alamak jo warga tu, nyo bungkuih sarok tu, nyo campakan dalam plastik itam. Sarok nan anyuik di batang aia, tibo di pantai, nyo tolak ndak di ombak ka tapi? Iyo, baserak-serak sarok di pantai. Ado nan lain lai, lah sarancak tu batang aia, WC-nyo ado di rumah, hanyo di batang aia tu, cik. A bedanyo di ibu urang tacik di batang aia jo di WC di rumah? A bedanyo? Kok indak, ambo ndak mamparatian bana, cuma sakileh ambo lalu jo motor. Urang tacirik di batang aia tu, Bu, ikuanyo nampak, tapi nan nyo saok kapalonyo tu. Inyo malu nampak wajahnyo, sia nan tacirik siko. Ikuanyo nampak ndak adonyo. Tidak mau menjaga, nyo bao ambo makan dek urang Minang di Australia tu ka restoran orang Thailand petani. Oh, patani. Itu kan banyak orang Islam tu. Halal makanan. Ado urang mambawa anak, Pak, urang barat, ka restoran tu. Sudah makan, anak ketek umua 2 tahun tu baputa-puta. Ah, nan nyo cari dek anak, kiro tong sampah. Di Riau ko, tadi batamu jo dek ambo, ambo buang aia tu. Pontong rokok nyo bao ka tampek bauduak. Jan dibawa jo ka tampek bauduak dak. Anak ketek se umua 2 tahun di Australia, baputa-puta nyo mancari tong sampah. Iko awak urang Islam maisok sampai ka tampek bauduak. Lai tadanga dek Apak tu. Sabalun masuak ka tampek bauduak tu kan ado kotak sarok. Kok ndak ka taparantian marokok, ka sinan masuakan. Puntuang rokok tu kanai aia, tambah busuak tembakau tu, Pak. Jan nan ka lamak di apak tu, eh. Kan? Masjid ini sanang kito bersih. Negara kita bersih, masjid bersih, kamar mandi bersih, istri, bialah itam lah bini awak, Pak. Asa barasiahnyo, angek lalok tatolong awak. Ah, tu, urang itam ko angek. Tanyolah ka urang nan babini itam. Awak tingga menikmati sia nan ado tu. Jan banyak na kito membantah. Dapek bini rancak, alhamdulillah. Baitu. Kama pai pasti urang tangangak mancaliak ndeh rancak na ibu tu, eh. Iya kan? Awak bangga lo dipuji urang bini awak. Dapek bini buruak basyukur jo, paiak dinas kalua nagari agak 20 tahun, dak ado urang ka manggaduah tu doh. Iya kan? Dak katuju di urang buruak, kaliang, tangiang tu. Jadi di dunia ko, nan ditatapkan dek Allah untuak awak, tarimo asa ndak malangga akidah. Nan takuik awak malangga akidah, sabab hukumnyo syirik. Syirik dosa yang tidak diampuni. Kini ambo batanyo ciek, ado ndak nan datang ko nan caleg? Ado? Ado kan? Ah, ikhlas-ikhlaslah. Kok ado apak baniaik mambantu lapiak ka musajik ko, ah, bantulah. Ado lo caleg, Pak, ndak tapiliah nyo di sinan, anyo japuik lo lapiak ko baliak. Ndak ado jamaah tu miliah den, nyak lapiak den baliak. Iko ndak ka dipiliah-piliah urang, Pak, lai tibo. Namo deko ko. Ya kan? Nah, jadi mambantu tu karano Allah. Piliah ndak tapiliah, bantuan awak tadi jadi pahalo. Bara banyaknyo urang nan salat sinan, mangirim pahalo tu ka awak. Awak nan bali lapiak tu, urang salat sinan batahun-tahun. Ya kan? Nah, jadi kita memandang itu ke depan. Ndak salah ambo bahaso Piamannyo visi. Memandang jauh ke depan. Nah, sudah tu alai, kito pasti balain-lain partai. Kalau indak, indak rami alek tu. Iya kan? Ah, kambanganlah lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Tarangi lampu awak, jan dipadami taruih tampu urang. Kalau rabah baliho kawan, tolong tagakan, jan dipadia se. Kanai angin ka rabahnyo. Anyo lah payah maupahan baliho tu, bara balinyo maupah pasang. Foto tu nyo buek sarancak-rancaknyo. Nyo galak manih tu nyo bituan tangan. Mohon doa dan dukungan. Arabah fotonyo tu ka muko. Lai sampai ati apak mancaliaknyo sadang manungkuik galak. Kanai ujan lo tu. Jadi kalau ado baliho kawan rabah, tolong tagakan, walaupun ndak sapartai jo awak. Yang terjadi apa? Nyo cabiak-i baliho urang tu jo pisau. Itu kok nampak di polisi, ndak baa ditangkok tu. Dangki namonyo tu. Dah? Iya kan? Alun tantu kan nyo ka tapiliah, lalu manga baliho tu dicabiak-i. Kalau bagak awak, inyo tinju. Iya kan? Ang ndak buliah maju dah je. Ha. Risiko ko tangguang sandiri. Itu sajo. Manga baliho dicabiak-i. Ah, kalau kami ustad-ustad ko, Pak, itu lo lah diistimewaan Allah. Caleg-caleg ko kan inyo mambuek baliho tu. Bara pitihnyo kalua tu kan. Tu babali lo papan untuak tunggaknyo. Kalau baliho ustad, pangurus musajik ko sajo mambueknyo, Pak. Iyo, Pak. Satiok suduik ado tu, ndak ado ustad mambayia tu. Sudah ngaji ko nyo agiah lo pitih lai. Ambo tu ko ndak amuah mancaleg tu doh, dapek jo pitih jadi ustad ko nyo. Iya kan? Ibu-ibu kok ado dilamar ustad untuak jadi bininyo, jan ditulak, lai dapek pitih ustad ko. Ustad Samad tu, Pak, gadang gajinyo dari gubernur tu, Pak. Iya kan? Nah, itu, Pak. Ah, ustad ndak ka mangadang aia tu dah, jan. Nan maagiah rasaki bukan tasangkuik jo karajo awak, tapi Allah. Apak kalau batanyo ka ambo lah bara taun ustad pensiun, lah 16 taun. Aturannyo kan lah lapang sarawa tu. Itulah sakik-sakik. Sabab pitih lah kurang. Tapi nyatonyo indak. Sajak pensiun, ambo disuruah dek Allah bagabuang jo PDIP, penambahan daya ingat dan penghasilan. Ba mangko batambah daya ingat ambo, ambo sarupo iko jo jamaah, Pak, ndak istirahat memori ambo doh. Iya kan? Itu manyuruah awak sehat, Pak. Apak kalau sudah pensiun, jan manuang-manuang sajo di rumah, batua, capek, Pak, mati dinyo. Ini, ya kan? Rekreasi awak sasuai jo umua awak. Ya kan? Sakali-sakali awak makan kalua jo urang rumah. Kok maraton pagi pakai sarawa training, bimbiang urang rumah tu itu. Walaupun gigi ndak ado lai. Ya kan? Nampak raso ibo awak ka pasangan masiang-masiang. Tu sakali-sakali dipandangnyo, nyo tapana-pana. Nyo mancaliak lo ka awak tu, dicium iduangnyo. Ya Allah, ya Tuhan. Pi jan bini urang. Ya kan? Istri kita. Urang ko ado nan salah, Pak. Mancaliak bininyo, titiak salemo. Mancaliak bini kawan, titiak salero. Bu, ado ndak ibu nan datang kini ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Bang, ko itu tanyo ustaz, kalau ado, pulanglah. Jan taniayo lai ibu tasabab di ambo. Ah, kalau indak ado, bartahanlah. Tapi bisa ndak sajam lai? Di ambo ndak talok. Sabab ari ko limo kali mujua suaro ko lai nyo agiah jo dek Allah baru. Kok abih suaro, Pak? Abih modal untuak badakwah. Tapi Allah lai maagiah jo lapang. Ruponyo pangurus musajik Asy-Syakirin ko, ambo yakin masuak sarugo nanti. Bang itu, di ma ambo mangaji di Pakanbaru ko, tahu taruih nyo baso ambo suko minum teh. Barati nyo mandanga YouTube ambo. Di YouTube tu kan ado carito teh talua, eh. Ikonyo sindia lo ado ustaz tu, ko bialah dibuek teh. Ya kan? Masuak sarugo lah urang buek teh talua, Pak. Amin. Nan pamurah-pamurah ka musajik ko, ndeh, rancaknyo ukiran musajik apak, Pak, asri. Yang kita lihat bukan foto-foto manusia, tapi Asmaul Husna. Mudah-mudahan iko nan tabaco dek apak ka mati. Jan apak surek sair buntuik di musajik ko. Ah, kalau iko urang ka rancak. Ambo yakin iko pasti infak jamaah. Ah, namonyo sadakah ajan main modal iko, kalua taruih dana awak, rasaki awak untuak infak musajik ko. Sabab nan ka marasokan baiaknyo dunia akhirat, kita. Ah, ustaz ndak sato siko, musajik ambo tabangkalai lo. Bapagadang kini tu, Pak. Bab itu, urang ko lah pansiun sadonyo, kalau dulu Jumaik nyo di musajik, di pabrik. Kini dek lah pansiun tu Jumaik di rumah lah, andak tamuik, bapagadang musajik tu kini. Ah, paralu lo kami dana. Jadi urang siko sajolah basadakah untuak musajik ko, den bia musajik den selo. Bapantun ambo buliah, ciek? Dima jalan ka Taluak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu apak ka masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah ambo lapeh jo ati nan suci jo muko nan janiah. Bakirok lah lai. Ambo lalok lo ka hotel lai. Ya kan? Mudah-mudahan pertemuan kito malam kini, sakali lagi ambo ulang, jan manggaduah awak kutiko pemilu ko. Bermainlah jujur, jangan ciptakan keresahan di tengah masyarakat. Tapi ciptakanlah ketertiban dan keamanan. Ibo awak jo pak polisi ko, Pak. Kalau lah tarjadi iko gaduah-gaduah, mahasiswa luko, polisi luko. Jadi, kalau amuah awak manciptakan keamanan dan kedamaian, bakurang karajo baliau. Jadi, di dalam iduik ko, kalau dipasamoan, bapikia awak ka arah positif sadonyo, nagari ko pasti baiak. Tapi, kalau ado nan salisiah batuka saruang, sairiang batuka jalan, nagari ko ndak ka aman. Iya kan? Jadi, sarupo bato garagaji lah awak sadonyo, Pak. Nan dari PAN, nan dari Golkar, nan dari PSI, nan dari PDIP, tirulah mato garagaji. Mato garagaji tu teliang ka suok tu, Pak, teliang ka kida. Ndak kuaik kudo-kudonyo tu. Tapi dek nyo saiyo sakato, pulang pai nyo mambawa kaputusan. Asa kayu putuih dinyo. Padahal matonyo miring. Tidak tepat. Adeknyo basamo-samo, sadonyo salasai. Nah, itu salah mungkin, Pak. Namonyo ambo ndak manggurui apak doh, tapi lupo manganaan, takalok manjagoan. Kalau ambo salah, buliah jo apak manyapo ambo. Sabab di dalam Quran baitu, "Watawasau bil haq, watawasau bis sabr." Salah ka apak-apak jo ibu-ibu, ambo minta maaf. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Kalau ndak datang tu tando lah mati mah. Sabab umua lah 72. Ibu nan datang kini ado suami ibu umua 72? Ah, kalau mati nyo jan ditangih juo, urang lah patuik mati juo tu mah. Iya kan? Doa se lai. Iya kan? Allahummaghfir lahu warham. Maratok na awak manangih nyo dak ka iduik lah tu dak. 72 tu lah panjang umua tu mah. Nabi 63 nyo. Dia salah 72 tu lah patuik mati tu mah. Iya kan? Ah, ustaz, bang, kok dak mati jo? Ajal alun sam. Nan kaduo doa jamaah. Iya kan? Agiah jo lah ustaz ko umua dulu. Bisa jo nyo ka masajik Asy-Syakirin ko nanti sakali lai, ya Allah. Iya kan? Nah, pasti ado sarupo itu. Nah, ka Allah kito minta petunjuk, kito doakan nagari aman, elit-elit pemimpin saiyo sakato. Kok ado debat-debat tu, abih sisinan, ndak ado dandam kusumat. Iya kan? Sabananyo debat-debat tu diadoan dek KPU, Pak, supayo awak nan mancaliak ko bisa manilai nan ma nan patuik di, indak maudian urang gitu doh, Pak, indak maino urang gitu doh. Iya kan? Kito nan manonton kan nampak dek awak tu. Kalau ado Pak ndak bisa mambedaan urang sadang badebat tu, tu tando lah pikun nampak tu. Iya kan? Sekali lagi, kita jaga keamanan dan ketentraman. Kan lai bagian maaf ambo tu, ah. Iya kan? Ambo bakirok lah, lah, yo. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.